Wari si sendah enda iajak kami mulihi kita kerina Moria Runggun Ketaren sektor 1 seh sektor 29, bage pe calon sektor 30, guna erbahan PA Moria i rumahta nari masing-masing. Jadi, ope denga sibenaken, mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken i bas wari enda iberekenNdu kesempaten man kami, lako erbahan PA Moria i rumah kami nari masing-masing, Tuhan. Bapa, aminna gia i rumah kami nari masing-masing kami erbahan PA, Tuhan, la engkurangi keriahen ukur kami i bas wari enda, Tuhan, i bas kami ngorati kataNdu. Tuhan, hadir Kam alu KesahNdu si Badia ku tengah, ku bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, gelah banci iangka kami kataNdu si kentisik nari ialoken kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man bandu, Tuhan. Amin. Mejuah-juah, syalom, salam sehat man banta kerina, bage pe man bandu kerina Moria, Moria GBKP Cisalak, Moria GBKP i ja pe kam ringan. I bas perjumpanta mulihi i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, sada keriahen, sada semangat man banta kerina, lako banci sipakeken waktu enda i bas kita ngorati Kata Dibata. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, mbelin kal pengarapenta ras kinitekenta man Tuhan, mari kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Bujur Bapa si ni Surga i bas paksa enda. Perkuah ate Bapa jadi ulu gegeh ras keriahen man kami kerina. Bahan maka kengasupen kami i bas ngaloken ras makeken kataNdu e tambah tep-tep wari. Terlebih-lebih i bas minggu enda banci denga ka kami makeken waktu si berekenNdu man kami. Lako banci pakeken kami ngelakoken PA Moria i tengah-tengah runggun kami sekalak-sekalak. Tentuna harapen kami, Tuhan, perkuah ateNdu e lah si erbahanca njemba kami tetap lit semangat kami, lako banci cidahken bukti keriahen ukur kami ras kiniteken kami nandangi Kam. E maka cidahken kuasaNdu lako banci ipahami kami kerna kebenaren Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Senina Moria si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, palasken 1 Korinti pasal 15 ayat 22, bage pe kari iumputi 1 Korinti pasal 15 ayat 51 seh ku bas ayat 58. Enda iogeken kami kata enda, bagenda nina i bas ayat 22. Sebab bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. E maka sinen ka i bas ayat 51 seh ku bas ayat 58, bagenda ka Kata Dibata. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas singkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sebab asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempas si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Sebab si ermasap-masap janah si banci mate, arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken Undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab itehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Cibarendam kata Dibata si jadi bahan PA Morianta. Sekali nari, Shalom Moria. Tetap semangat, tetap Moria tangguh, tetap Moria tutus i bas erkiniteken seh maka kita ernanam i bas kegeluhenta ras erguna. I bas minggu enda, tema si seh man banta nina emkapen doni kematen. Adi kita ngerana soal kematen, tentuna kita kerina memiliki pengalaman-pengalaman tentang masalah kematian. Sada hal mungkin banci turiken kami, enda la enda idah kami, tapi gejapken kami selaku serayan Tuhan. Setahun si lewat anak kami si nguda, umur 10 tahun 7 bulan, enggo enda nadingken kita, nehken perpadanen ras Tuhan. Kami selaku serayan Tuhan diperhadapkan dengan kematian, situasi kematian, situasi berduka. Tapi senina ras turang perlu si inget. Kata enda jadi sada sumber gegehta. Kita tidak boleh anti seolah-olah kita, "Ya Allah, pala turiken kerna kematen, bansa ateku megogo." Seringlah berbicara soal itu agar kita terobati. Ula kita mbiar, artina gelah pemahamenta, gelah perasaanta, perukurenta terobati. Tapi adi mbiar kita ncakapken soal doni kematen, seolah-olah kita itu, kematian itu suatu hal yang menakutkan bagi kita. Amin pe kai pe ningen seh asa sendah jelma kerina, rata-rata denga nge mbiar nge kita mate. Tapi la banci lang, mungkin i bas kegeluhenta amin pe nimai kerehen Tuhan Yesus yang kedua kali, ikatakenNa labo pagi kerina kita mate. Tapi tentang kehidupan kita, kita tidak tahu karena itu adalah rahasia Tuhan akan kita. Tapi i bas paksa enda, si jadi bahan PA Morianta enda, uga kita sebagai nande, uga kita sebagai Moria, harus memang betul-betul kita mengerti dan memahami uga si tuhuna kerna kematian di hadapan Tuhan. Uga si tuhuna kerna si enda si harus si gelem ras kita mengerti. Memang adi ngerana soal kematen enda, adi langa kita ngenanami enak untuk membahasnya. Bagenda kata Dibata bagenda, tapi ketika itu ada pada kita, terkadang lehndu kai akapndu si terjadi bas geluhta. E maka arah kata enda, biarlah kita berbicara kepada orang lain bukan dari intelektual kita, tapi dari hati kita. Gelah banci i bas kita memaknai doni kematen enda pe, jangankan orang lain, tapi kita sendiri bisa dikuatkan. Paulus i bas ia bereken sada hal si banci membukaken pikiren jemaat-jemaat Korintus, masalah-masalah kehidupan dan kematian. E maka si pertama ikataken Paulus i jenda emkapen uga enda dari awalnya nenek moyang kita Adam. Akibat dosa, upah dosa kematian. Tapi apakah arah kematen e tempa-tempa stuck ntah pe berhenti pengharapenta kerna kehidupan yang sesungguhnya bersama Tuhan? Tapi tole iembari jenda nina emkapen, bage pe kerina manusia si nggeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Tidak ada satu jalan pun selain daripada Kristus yang membukakan jalan bagi kita untuk mendapatkan kehidupan kembali. Kristus enggo naluken kematen, Kristus enggo bangkit dari matena nari, dan Kristus enggo ringan i bas kemulian Tuhan. Artina senina-senina ras turang, arah kata enda kita ibabai walaupun dunia kematian itu ada di dalam kehidupan manusia. Tapi berarti itu bukan berarti pintu enggo tertutup, habis segalanya. Tapi ada Yesus yang membukakan pintu baru bagi kita melalui kebangkitan-Nya. I bas kekeken enda kai kin si man harapenta? Tentuna i bas ayat 51 sampai 58. Ituriken tole man banta. Emkapen uga nina Paulus, sada rahasia ateku si kuturiken man bandu. Emkapen ketika Yesus datang kedua kali ke dunia ini, genduari Ia enggo nikapken ingan bagi kai janjina man banta. Lawes Aku nikapken ingan man bandu, gelah i ja pagi Aku, ras pagi kita i je. Dia sudah mempersiapkan tempat bagi orang-orang yang percaya. E maka reh denga ka ia ku doni enda, gelah ingan si enggo sikapkenna ndai, tentunya ada penghuninya. Emkapen uga enda pagi kita si banci bengket ku bas ingan si enggo sikapkenna ndai? Sada hal emkapen uga enda ituriken man banta sada rahasia, sada hal si perlu enda mengingatkan kita kembali. Kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e pagi, bicara langa pe kita kerina mate, tapi ada satu hal yang diubahkan di situ. Kai si iubahken e? Dalam sengkemirep mata nina, dalam sedetik diubahkan Tuhan. Si enggo mate e diubahkan bagaimana daging kulanta si ermasap-masap enda diubah menjadi daging kula yang kekal. Si la ermasap-masap, emkapen i bas kemulian Tuhan. Janah si nggeluh denga e pe pagi tentu diubahkan, sebab daging kulanta enda daging kula si la banci lang, enda kerina si ermasap-masap sipatna, semua dalam sekejap bisa diubahkan oleh Tuhan. Alu bage senina-senina Moria, kai enda uga pagi enda cara Tuhan mengubahnya, lo man pikirenta. Yang perlu kita pikirkan dan perhatikan adalah bukan pekerjaan Tuhan itu, tapi bagaimana kita menyikapi, memperlengkapi diri kita agar layak kita ikut dalam panggilan Tuhan di dalam kemuliaan-Nya. E maka i bas si enda tentuna, kai si ikataken Paulus i erpalasken kata enda, uga ia mpekeke kalak si enggo mate si tek man bana, dia akan mengubahkan enda arah kuasa Dibata si ituriken Paulus erpalasken kata enda. Tentuna enda mpendahin Dibata nandangi kegeluhenta untuk mendapatkan kekekalan bersama Tuhan. Lako banci ngayaki ntah pe ndatken si enda kerinana, la banci lang enda tentuna. Kegeluhen si ermasap-masap enda perlu kal kepeken itangtangi i bas kita. Artina, i bas kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e pagi, labo kepeken kegeluhen doni enda kal si man pertahanken. Artina, senina-senina Moria, i bas kegeluhenta kerinana enda, jangan gara-gara kita memikirkan, mempertahankan masalah doni enda si ermasap-masap enda, bene kegeluhen kemulianta ras Tuhan erkiteken perbahanenta. Persingen enda enggo ibereken Paulus arah kata enda man banta. Malem kel ateta, megegeh kita, lit si man ayakenta, tujuanta jelas bersama Tuhan. E maka tole i jenda ikataken Paulus, emkapen kematen e enggo itelen, kemenangen e enggo seh. O kematen, i ja nari kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu? Artinya kemenangan yang diberikan Yesus bagi kita endam sebagai jaminan dan bukti erbahanca kalak si tek nandangi kai si ilakoken Kristus i bas kegeluhenta antara kehidupan dan kematian. Kerina enda enggo ibereken sada jaminen man banta. E maka kematen lanai ngkuasai, lanai enda ncedai hubungenta sada ras si debanna. Kematen e lanai menguasai kegeluhenta si erbanca hilang sukacita kita di dunia. Tapi kematian di dalam Tuhan jelas ibabaina kita bahwa itu bukan akhir dari segala-galanya, tapi itu adalah awal kekekalan hidup bersama Tuhan. E maka man banta kerina Moria, erpalasken kata enda, bahanlah kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Bisa kematen e enda lanai ergegeh man banta. Amin pe i bas kai si ituriken i bas kitab Kejadin bahwa mulai i bas nini bulangta nari Adam ras Hawa, gara-gara e maka kita erdosa, e maka lit kematen. Nggak usah pikirkan jauh-jauh soal itu. Pikirkan kerna kegeluhen si akan kita masuki bersama Tuhan. Si erbahanca kita tetap enda si pekena-kena kegeluhenta. E maka tole jenda ikatakenna emkapen, e maka bujur ninta man Dibata, si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Yesus Kristus pembuka jalan. Yesus Kristus adalah sumber kemenangen man banta. Kuh dalanna Dibata nampati kita. E maka ula kita ermedu-medu, ula kita erlatih-latih. Di dalam masa-masa situasi si genduari enda, ingat Yesus Kristus memberikan kemenangan dalam segala perkara dan persoalan kehidupan kita. Kematen ula nari lit kita ngatakenca, "Eh, aku perban bagenda kam mbarenda asa genduari la tertambari pusuhku." Jangan! Bangkitlah! Karena pintu kemenangan ning kami ndai, Yesus sudah berikan bagi kita. Semangat, peturah semangatta, peturah imanta, peturah pengharapenta nandangi Dibata. E maka erpalasken kata enda tole pe ikatakenna jenda. Erkiteken si e, man banta kita kerina senina-senina Moria. E maka erkite-kiteken kita sudah diberikan kemenangan oleh Yesus Kristus. Ula nari kita kisat ndahiken dahin Tuhan. Ola mbewat-mbewat, tapi mejingkat. Sebab i bas kita ndahiken dahin Tuhan e, semakin banyak yang harus kita ketahui dan menguatkan kita. Melala gia la bagi ukur, tapi itambari kita arah pemahamenta kerna rancangan Tuhan di dalam kehidupan kita. E maka ula erkite-kiteken kita ngayaki si man tadingenken, lupa kita ngayaki si man ayaken. Marilah kita kerina senina Moria, bersatu kuat di dalam Tuhan. Ula kita enda sunah menyerah dalam situasi si la bagi ukur, tapi bertumbuhlah. Tetaplah Dibata jadi inganta erpenundalen. Tuhan Yesus memberkati, seh maka kata enda banci erguna man banta i bas kita ngurati kata enda. Kematen enggo italuken, kemenangen enggo sialoken. Doni kematen lanai ngkuasai kegeluhenta, tapi kegeluhen si rasa lalap membuka peluang bagi kita untuk membenahi diri kita yang lebih baik lagi. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami enggo ngurati kataNdu, bahan maka kata enda erguna man kami, ngembari pusuh kami, ngajari kami semakin baik i bas kerina sikap kegeluhen kami adep-adepenNdu. Ertoto pe kami, tentuna i bas kai si ilakoken kami, bas pengangkan kami, kengasupen gegeh kami, situasi kegeluhen kami. Ajar kami tetap untuk mengerti, makeken wari-wari si iberekenNdu man kami kerina. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kenca sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, erkiteken i bas paksa si kentisi enda ndai Bapa, enggo idengkehken kami kataNdu arah kemahenNdu nari Tuhan. Mindo kami gelah kami si masu-masu kataNdu Tuhan, gelah banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe kerna kemahenNdu si enggo nehken kataNdu Tuhan, Kam si masu-masu ia Tuhan, gelah reh ngasupna ia tetap nuriken kerna kebenaren kataNdu Tuhan. Bage pe Bapa, kerna persembahen si enggo ipepulung kami pe Tuhan, Kam si masu-masusa Bapa, gelah banci ipakeken guna kemulian gelarNdu si badia saja. Bage pe si tading i bas kami, Tuhan, Kam si masu-masusa, Bapa, gelah banci pakeken kami guna kebutuhen kami i bas kegeluhen kami. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man bandu, kerna kami kerina Moria Runggun Ketaren enda, Tuhan, mulai sektor 1 nari seh 29, bage pe calon sektor 30, Tuhan. Kam si masu-masu kami kerinana, Tuhan, Kam si mereken kesehaten man kami, Kam si mereken geger ras kepentaren man kami, bas kami ndahiken dahin kami. Terlebih-lebih i bas kami ngepkep anak-anak kami, i bas tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, Tuhan. Terlebih-lebih i bas situasi si genduari enda, Tuhan. Anak-anak kami harus erlajar i rumah nari, Bapa. Enda pe mindo kami man bandu, gelah Kam si mereken kesabaren man kerina orang tua, gelah ngasup ia ngarak-ngarak anak-anak kami enda kerina i bas pelajarenna, Tuhan. Gelah alu bage, Bapa, aminna gia harus nambahi dahin guna ngepkep anak-anak i bas erlajar i rumah nari enda, Tuhan. La erbahanca kerina orang tua mengeluh, Tuhan, tapi bahanlah maka ngasup ia ngaloken situasi si bagenda rupana. Bage pe, Tuhan, kerna vaksin COVID-19, Tuhan, si enggo idah kami enggo lit itemuken, Tuhan, e maka mindo kami man bandu, gelah Kam si mereken kepentaren man para ilmuwan kami, Tuhan, gelah banci segera ipakeken vaksin enda guna kami manusia, Tuhan. Gelah alu bage banci kami terhindar i bas pinakit korona enda nari, Tuhan. Bapa, melala si arus ipindo kami man bandu, Tuhan, tapi tek kami maka beluhen Kam mere asa ngasup kami mindosa man bandu, Tuhan. Bagenda me pertoton kami enda endesken kami man bandu, Bapa. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.